Möcht ich speichern? Nein. Dann mal so. Hey! Sehr fix. Da wecken se sich wieder auf. Bei, wo pennt der schun? Do herum schun? Hat der kä Bett? Alter, wenn er mich fragt, dann wär er ein bissel umständlich, oder? So, wie ein Haus, bricht die Framerate ein. Praktisch. Lob ich mir. Und dort im Keller, was hast du? Zumindest liegt nix. Na gut, geh wieder. Ich glaub, es ist nicht gedacht, dass ich im Keller rumgehe. So, pass auf, was möchten die draußen, die Pfeifen? Wenn die schon um die Zeit wecken. Bum, bum, was wollt's denn? Hey, Puppe, geh mir her da. Eine Schleuder kaufen. So, ich vermute, mir erwarten, dass ich jetzt eine Schleuder kauf. Du, geh, Finger weg vom Gaul. Sie verbietet mir zum Reiten, oder was? So, wir müssen jetzt wahrscheinlich da wieder. Zeigt dieser bescheuerten Schleuder. Jetzt hab ich zwar einen Gaul, aber ich reite darf ich trotzdem nicht. Was treibt sie? Ich möcht die Bienen haben. So, sie möcht den Honig. Wo ist denn der Lohn? Cyrus gemischte Waren. Der Spezialist für alles. Schauen wir mal, was er für ein Spezialist ist. Er oder sie? Weiß man nicht, oder? Ja gut, kann das sie sein. Aber sie hat die Schleuder schön da hinten. Was soll ich nur tun? Ja, gar nix. Weil sie tue. Okay, Leute, dann muss ich sagen, ich muss jetzt die blöde Katz suchen. Und dann krieg ich Schleuder. Geht davon aus. Hey! Ich nix, hey. Ich, jupp. Geht aber net, ich steig druff. Halt, Mann, was tut der rum? Und? Klappt das, dass ich da groß such? Und? Welche Hölle bisch widder? Ja, bisch widder im Pleitegeier. Wo springt da rum, siehsch? Siehsch du das? Pass auf, auf die Kotz. Ja, der gemeint, der krallt sich die Katz und bringt's heim zum Nest, wo sie zerrupfen. Kätzchen, ich komme. Oh Gott. Au. Und wie fange ich die? Komm, mir brauchen Knüppel zum Draufhauen. So, mir leichter. Moment, ich erschlag's. Wie pack ich zu? Weißt du das? Hey, keine Sau, oder? War da nicht die Rede von der Angel? Hey, Chefin, hat die Angel. Ein Weidenkorb. Ja, bitte, des Wahnsinns. Pass auf, die eine braucht eine Katz. Die braucht einen Weidenkorb. Ich brauch eine Angel. Hier wohnen Mo, Ulina und Colin. Ich glaub, die möcht ich gar net kennenlernen. Die Pfeifen. Bei der Weidenkorb. Wo kann der hier immer sein? Da sind mir grad die Pflänzchen. Vorbei. Bei dem seichten Wasser. Der Grund und Backer. Und Taro und Maru. Hast du das gesehen? War die Katz. Ich hab die reingeschmissen. Dieses räudige Vieh. Ich wett, der behauptet, dass mir irgendwo fehlt, oder? Damit ich fangen kann. Bei Widder Totenguckel. Den krieg ich awwer. Ein gelber Rubin. Un do wuchst er groß. Ich befürchte, die Flöterei muss ich öfter mache. Zu meinem Leid. Do is immer der Rubino. Krieg ich den? Awwer so nix. Wart emol. Der is fix. Der haut dir den Schädel o. Geht des oder is es gar net so gedacht? Geht ja awwer net. Bam, es geht schun mol gut los. Ich hab kein Plan, was ich mache muss. Halt, Mann, wer is daheim? Oh Gott, geh weg. Alter, verwundert den Gott. Alter, kann ich verhorzen? Nee, oder? Weil er e bissel grausam. Geh mol weg do. Mutter, wie schaut denn aus? Ein Schädel, loss mich roten. Ein Dekoschild, was ich krieg. Da verfolgt mich der Köter. Ich leih mich lieber. Also, bumm, do geht die vorwärts. Wart emol. Probier ich nochmol. Ganz, geh weg do. Vielleicht brauch ich diesen Guy aa, um die Katz zu fangen. Weil auf Kätzchen halt die fest, ich bin fällig. Aha, ich hab net so gedacht. Ja, gut, geht net. Awwer, wo springt der rum? Er sollt immer rumspringen. So, do hab ich widder so en Geier. Bleib do hinten. Also bumm, jub en Käfig. Der stolze Besitzer eines Korbes. Wer hätt's gedacht? Chefin, schau mal hier doch. Da werd ich dich wundern. Kommen Sie kurz zu mir. Oh, jetzt. Jetzt gibt's ein Schäferstündchen. Er braucht zwei Körbe. So, von der krieg ich jetzt die Angel. Hey, Chefin, jetzt angel ich mal e Katz. Und guck dir, wie schaut's aus? Den nemm ich als Köder her. Dann beißt er bestimmt noch. Alter, wo war die Katz? Und, wer beißt do? Scheinbar gar keiner. Sehr fix. Ich glaab, die mingen nix. Und, wann merk ich des, wenn einer dran hängt? Was sagt der? Einer erwischt oder was? Pass auf, da hab ich Geldbörse. Bis zu 300. Der fix. Oder muss ich von droben aus? Ja, drum besser. Chef, geh weg da. Aha, geht gar nicht. Oder brauch ich en besondern Fisch? Was spricht denn do? Ja, ich sag zwar super, aber erwisch ich en? Die andere Frage, jetzt bleiben mir do in die. Da lauft er weiter. Und? Dann die Großbick wieder rasten. Bei der Durchspieler sein. Aber ich such noch en Typen, oder? Hängt der da rum? Was passiert denn da? Keine Spur von Paul. Ja gut, ich sag mal, auf der Weide is kee nix, oder? Da drin war nix. Ich glaub, ich muss mich unten im Dorf durchwursteln.